Biyag ti tao. Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Rabiin, gumawan pa ilang di apo ko yung tatang. Ay, yun na hindi dyan, Obing. Kanay nakastitararamidin na. Abay, di na nga tama panunot ay ati pa nagdandanag tayo akabalay na. Ay, awan-awag na. Awan nga ro tatang. Diyak makontak ti cellphone na. Unaykit din tayo dyan, Obing. Ay. Ay, tang, iso siguro day ta. Mabit lang ang lukatak ti ridaw. Naimbaga Rabiyo, nana. Intulod ko ni Julie, tanabartek. Di nakabalan ti bagina. Ay na anak ko. Nabartek ka madan. Alalala, umay ka matan anak ko. Sige. Padangsan niyo tiago nga tapumanawak. Nasakit yung ulo. Ay, unay lakit din ti anak ko ya. Jimson, Barok. Agyam anak man din, ha? Awan na nyaman na nana. Saan may kumapalubusan nga gawid, ang magpilit mat. Iso nga intulod kon. Ay na, agyaman na ka talaga. Nataktak ka pa yun. Okay lang nana ining, awan problema. O sige, patuluyok nga roda nana. Sige, Barok. Agyaman nakmanen, wan. Panghasim, Julie. Isardan mo ti kasta kararamidam. Masi ka kumamot iti inam. Kensiak mo tinapong mo. Di mo lang mo no kas ano ti panagdandanag mi. No kas diya marabyan ka sumangpet. No sumangpet kakit na barbartek ka. Bimbal-balasangan ka kasta. Di kay ka di madanagan. Tawan to ti dako sa mapasamak kanya. Ay, di mo may baga ti kasta. Taka na yun kabit ngakbartek. Among kadya delikado ti kasta kararamidam. Hagbartek ka, sa marabyan ka sumangpet. Amo ka sa lakniban ti bagik. Tanag yun ay. Agadal ka kitdi. Ituloy mo ti panagadal mo. Masadutak na rod. Sana sumrak ti adal kanya kapong. War tayo man kit di. Di mo't nalayon ti pensyon nyo. Wan. Ngamsan ka nga ikanta pagbartek mong tumatlaan. Saan na pong? Igatang ko iti tsinelas ko. Nadadailon to tsinelas ko. O kitahan nyo Ha? Apay apong. Di kay kadimasyan kanyak. Awan kwarta ni nanang. Iswada kayon at ipagdawatak. Alamot din apong. Sige. Adto iti sa kagasot. Ingka gumatangan iti tsinelas mo. Anyamot din apong. Sang gasot laang. San mo umdas da ito'y. Agbalor iti 500 tigat gatang ka tsinelas. Anya, ay, nagnginam. Alan apong. Nayunan yun Grace, mabalin na sardangan yun, ti pa nagbarbar takyo di gayim mo, ha? Uray kayat kun asardangan ti arak manong. Ngam ni Julie ti mangisungsungsong kanyak. Iso ti kanayon ang mga awis kanyak. O di agkit-kit ka. Agpasugnod mo't nga rod no jakpat kan manong. Gumura ti gayem ko. Bayam agumura. Basta jak kayatin nga ginom kayo diti balay. Nawatan? Wan manong. Sana gapot agul uli makaklatan. Ket yad aday rumot ti kastangar aramidan nyo. Agayab ko iti barkadam dito'y balay. Kalpasan na, agiinom kayo. Amom agpalpaliwak lang. Sorry manong. Kaya na, wan gayam. Ada ka din nobyo ni Julie, agayam mo. Ha? Adda idingam nag-breakdown. Basta? Ape adamdamaga manong. Crush mo niya. Ha? Saan? Tilay pagbagam. Natamag ko lang. Ading. Mabalin nga lang ti cellphone number na. Ha? O sige, mabit lang ang manong.
Apay kat, kursunada na kanimanong ko, Julie. Mabain la ang mga klon kanyak. Umay ka no sumarong ka rin balay inton malam, Grace. Kat, adakan ka pasangbayan mo no saan. Amangan numabain ka la kanyak takapsat ko. Ngam ada amin kan ka desisyon. Friend, tsak kaya tiyag bali na plastikin ka. Ngam, saan ko type ni manong mo? Ha? Kita ang matigap titawan mi 18 ko laang. E din to ta ni manong mo kat 30 plus nan. Lakayo na maidilig ka niya. Naimbang nga orasyon, Nana. Mabalin na sa rungkaran ni Julie. Ay na, pasensya ka na, Jimson. Sana nagawi jay anak ko iti duang aldaw. Anya? Sa dino tinapanan, Nana. Ay, simurot ka dagiti barkada na. Anya? Madanagan nga ruden barok. Di man lag text when umawag no kumustan iti ayan na. Nana. Ay na, baliwam tula ang ganti umay barok. Ay ko, niya, pasensya ka na. Sige, Nana. Agyaman na ka. Sigurado ka kadi itirik na, manong? Amumot no kasano ti kinabulakbul di gayam ko. Nabisyo pa'y. Sana tubang kanyang dahi taading ko. Basta tiyan mo, kat agayata ka ni Julie. Kat no kaya tanak. Ikalay sa kadagos. Kasano no saan nakakayat, manong? Basta man bilang, awan mabaling ko. Basta naibagak tirik na. Awatek, no anyaman tigasat ko, ading ko. Numaminsan tatang. Kaslakay kayat ko paikit din no makiasawan ni Julie. Anya? Ay, nagubingan pa lang ni Julie. Ay no siya klamay sa. Tangayawan mo laang dengdengen na. Nasaysaya at no makiasawan tatang. Baring agtal na. Ha? Masiguradong marod, aday ti solusyon ti amin. Saan nga ta nakarkaro problema? Makatumpong iti barumbado a lalaki. Ay kapilin na ati pakiasawaan na. Ni Benson. Kayat ko dayjay para ken kwa na tatang. Nanakam a lalaki. Ada natalgad a trabaho na. Ken ambok adin to agbabawi. No iso ti pakiasawaan na. Ay, unay met nga nandiyanak mo. Manipod may barkada. Awanan. Timbang sito nagsasao. Awan nga ro tatang. Ay na po. Sana ka makaturturog amang pampanunot ken kwa na. No kasano ti aramita. Hindi ka nagpampanunot. Tama nga nagsakit ka. Nagkararag kalatanak ko. Ikararag ta. Asapay la kumatakuldingan ti Diyos ti puso. Ken panunot na. At maamiris na dagiti bidot na. Antay pa Julie. Isat mo ba ya? Manjakon, Carlo. Maululaw akuan. Alagit din. Pasit lang. Ibusan tayo yan eh. Tay. Maudin tayo. Okay. Okay. Kasta Aday ka. Okay. Agawid akon. Inton bigatan. Itulad kanton. Carlo, amangan no, mailawan tamanan. Anya ko ma. Awan dagas na. Balasang ka. Baruak nat. Wen gam. Saan tamat nga kaya na yan? Nga ma, apay nga aramidan tati kastoy. Ulite. Awan dagas na. Tabaruak. Balasang ka nat. Ngam, kasano na bunga ti pan nakailawan ta? Nagbunga di. Biyagan ta. Anya, kasta lang. Di na ikasar, Carlo. Isyat mo kiti. Isyat mo ba? Talaga positive ti resulta ti pregnancy test ko. Kasano da ito yan? Madi talaga tiritnak. Pagiso, ni Carlo to yung mauawag.
Hello, Carlo. Julie, akita ta. Kayo ka. Nasaya ate mawag ka. O sige, makisinara ka ken ka. Tadanas ka na maamuam. Anya rin ta? Masikuga, Carlo. Anya? Ay, sige. Ada pa kayo maramida. Bye. Carlo? Hello? Hello? Apay nga ta. Nagdardaras mat anang idap iti cellphone na. Talaga sana na nagparparit na ni Carlo. Intarayan na ko ni dinamuan tama si Kuga. Kasano da ito yan? Hindi kaya tamamuan da nanang. Ta sigurado apagong tanda. Julie, ada sa nga ilim. Rumwar ka dita sa led mo. Sino nanang? Ni Jimson. Ala, rumwar ka, takasaritam ti sa nga ilim. Uy, nanang, umayan. Amo kunti aramida. Na, Julie. Anya ti kaya ta sa wenda ito eh? Apay nga agbakbakwar ka? Masikugak nanang. Anya? Sino ti ama ti sikog mo? Awan ti ama na, kaintarayan na kon. Anya? Makitam ti kasta nga aramid mo? Daitan ti bunga ti kinasukir mo? Uray taadamot mga langon iti sikog ko. Ha? Anya ti kayat mo asawen? Pakasaranak ni Jimson. Isu ti tumakder nga ama ti sikog ko. Anya? Imbagam ama sikog ka? Amo na ti kasasaad mo? Saan? Apay ko mga ibagak ngay. Maupayin no maamuan na masikugak. Anya? No kasta nga rod. Di ka makiasawa ken kwa na no kasta matlaan. Sana da kayo ti makiasawa nanang. Siak! Naawatan nyo? Uwin ngam, panangluko ti kasta nga aramidam. Arig na luklukwam ni Jimson. Basta, makidin na akon kini Jimson nanang. Jimson barong. Aday bagakken kawan. Kat numaamuam da ito eh. Adaken ka no kayat mo pailaeng ti anak ko. Wen no saan. Anya day tanana? Jimson barong. Masikog ti anak ko. Anya? Intarayan ti nakasikog ken kwa na. Kasta ka di? Hitata na amuhamon ti kasasaad ti anak ko. Amok maupay kan, Jimson. Nangam maawatan ka. Diyak kaya talukwen na ka ti anak ko. Isu nga ibagbagakon ti agpaiso. Masikog ti anak ko. Isu nga dapay gundaway mo nga agpabawi. Sumapol ka laang nga niti sabali nga sawaang baro. Ay-ayatak ni Julie, nana. Maawat ko ti kasasad na. Nakasagana ka mga kasarkan ka, Julie. Agyaman na. Ngam, uray no saan tapay lang agkasar, Jimson. Apay mat? Basta, sa anak pa ya ready. Ngam di ka madanagan. Tamaki din na akin ka. Kat, ibagak tulat akin kan, no nakasagana ako na makikalay sa akin ka. Nakarubot ka, mat. Papanam bakit? Bantayan pa lang ti anak ko. Ada atendara kapasken. Julie, sansa naman ang tirumwar dito balay. Ay, awan bibiyang mo!
Di uray sa anak nga agaw-awid, mabalin mo tata. Anya? Laglagi pam. Napilitan na klaang anak din na ken ka, Jimson. Awan pa nagayat ko ken ka. Iso nga, anusan na ka? Taanusan ka mo't? Agin inanos ta na? Nagsakit mo tanti kasta pa nagsasaw. Pasensya kan. Ngam ibagbaga klaang tipudno ang marikriknak. Ken, no saan na ka makaawid, ipanmunton ti anak ko ije balay dananang. I love you, Julie. No kasta, kaya't naklata, nga oray nakiasawa ko ni ti sa bali, Carlo. Abuhan, kahit kalata. Apay ki din na saan? Ramanam tayo tayo. Ah? Carlo, arak kan sigarilyo lang ti bisyo. Jak pa'y napadas tinagsyabu. Isungaro na padas na mita. Ala na, mayad na tayo. Nung mapadas mo, sigurado sa pulong to. Carlo, Ito. Padasam ka din. Ala na. sige, Carlo. Mayat, sana ya? Uwen nga paiso. Oh, ato iti bingay mo, Julie. Bingay mo iti panaglaklakom iti maiparit at droga. Wow! Nagadwa kwarta. Ado tinaglak, ma'am. Isung ado ti bingay mo. Limayin ka naglako, ha? Siyempre, kayat ko timadaan iti ado a kwarta. Iso alalay nga tikla ko. Indon bigat. Adda manan sab tamatao, wan? Ado manan ti simbang pat alako tayo. Milyonis manan, ti kwarta no kaskasano. Tay! Awan ang tignan tidakas! Ingat tayo na gito yung maya! Gusto nga! Ha! Diyos kay! Dali polis! Kasano da ito yan? Tintray. Santa na makalibas pa eh. Matilihutan. Tintray. Nanang, Jimson, tulungan tag. Diya kaya ti mabalod. Tulungan tag kuma. Ay, apo, namin anaw abinagbagaan ka, dako. Saan laang asyak tinangbagbagaan ka? Adu kami, ng awan timpang pangag mo! Nakakasimot ti anak ko, nana. Saan ko na mataripato ti panagdagkal na? Aganos ka, Julie. Takas ti pinilim abiyag. Wala da nga Roden. Life is a matter of choice. Sinayang mo ti pamatag na impay ko kan ka. Saan lasi ka? Agraman anak mo. Impatag ko kaspudpud ng anak. Inaramid ko ti amin nakabalak. Tapno mapagbaliw ka. Hanggang saan ka nagbaliw? Isong aganos ka. Takas ti pinili magasat mo. Kat agsi na tamatan. Anya, Jimson, ang bababawi hakitan. Agawanan na kuma. Kandi na kumasinaan. Ladingitak, agam na po ko ti panagayat ko kan ka. Total, imparupang mat kanyak ti kaawan patag ko kan ka. Anapilitan kala anak din na kanyak idi, sana ya. Isualipatan kamitan. Awan maramidak no din akot kanyat. Jakmat mabaling ngay pilit ti bagikit ka. Basta, diyo ko mangarot bye-bye anti anak ko. Wen, di ka madanagan. Taripatun mi ti anak mo. Kat ikarkararak ko iti Diyos anak ko. Asapay ko ma. Tadin tutumulad ti anak mo ken ka. Nakapsuta ko na. Gapoy ti agtutuma asakit ko, Jimson. Marigata na ka magasikaso iti apo ko. Kasano nga tan? Sa pagtrabaho kiti sa bali a lugar na na.
Kastaya. Ay naapo, awa mo nga minanday di tata nga katulong ako ba. Marikata na, barog. Numaitalak yun ti anak ni Julie kanyak. Isurot ko iti papanak. Tasak ti mang taripatokan ko na. Napatagan kanyak ti anak ni Julie. Impatag kon kaspudpud ng anak ko. Isuasaan na sabsabali kanyak, nanang. Jimson, agyaman nagtapi masyar ka dito yung pagpanudan. Wen, kat kaduak ti anak mo. Boy, ag-bless ka ni mamim. Boy, anak ko, dakal kan. Da kayo kano tipod no amamik kunan ni dadik? Wen anak ko. Ay na, dakal kan. Kailaw ka unayan. Nakapsutan tinan. Isungay ti puder ko ti ayan ni Boy. Agyaman ak Jimson. Tadi mo binaybayan ti anak ko. Wan gayan. Ipakadak ti panangikuyog ko kini Boy iti lugar ti asawa. Taejayan ti pagnaadan mi. Asawa. No kasta. Nangasawa ka. Wan, di ka matanagan. Nasing pati asawa ka ni Boy. Impatag na iti kastaunay. Imbilang na kaspudpud ng anak na. Sorry, boy anak. No nagsingsing patak ko maiti. Saan ka ang maisina kanya? Pagbabayak dagiti ngay nararamit ko iti kan labas. Di ka madanagan. Tanasaya ti kasasaad ti anak mo iti puder mi iti asawak. Saan may abaybayan? Ay sige, patuloyin min. Boy anak, agpakadakan ka ni mamim. Mapan kami pa'y, mami. Arakupan ka man pa'y, anak ko. Mami? Patpatgan ka unay. Agsingsingpat ka ko ba, anak ko? Kat dinakto ko maliplipatan na ina. Adang lang dito'y amang ipatpadakan ka, anak ko. No ammom tinasaya at kan saan, ammo maliklikan dagiti dakas nga aramid, amang iturungkan ka iti mabalin, apakay sagmakam. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagon daway sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag di tao. Nagpintas day ta babae, pare dyan. Naidumduman ti kinapintas na. Kaanakan day ta ni Nananuring. Dakin ko iti day ta apakanan. Ito lang kami na makita day ta babae. Napunaw, kaya nag-aamot ti rupa na. Uy, pare Apollo, di mo ko na anak ursunadam day ta babae. Ursunada ka talaga, pare dyan. Damo pa ilapan nakakita kan ko na makarik na ako ni Taya. Ay, sinalbag kamat. Adala nga rodan ni Risa nga asawa. Anya ko man o da asawak. Naglaw na nga iso tikit kita nita pare Apollo. Kubit kitan ka na ta. Kasarita kinton madamdama pare dyan. Makiam amuakin ko na.
Kabalo ka nga may tinatay, Myra. Saan nga minamadlaw nga dasawam? Ada anak pa yun iti may isa nga anak, Apollo. Oh, kasta ka di. Kunak no agtawan ka la iti 20 agpangato. Nagubing nga mintilangam. Managrabak kagayam, Apollo. Sana ka mangrabrabak, Myra. Talaga nagubing tilangam. Saan ka nga grupo-grupo amisis? Agyaman, nak. Mabalin ka ding awisan ka rumbuarin doon madamdama. Ah? Sa dino ti papananta? Intag pa siya riti parke. Ano saan, intag buya iti sine. O sige. Sika ti makaam mo, Apollo. Ano kas nga ronda? Sukunan ka dya pakanan kalpasan ti trabaho kaya construction site. Myra. Among ka dito aramidan pare Apollo? Agbasbasol ka lang ka ni Risa ang asawam. Danag mo na ya pare dyan. Dito mamuan ni Risa ti raramida. Lukluk lang ti asawam no kasta pare. Kursunada kami na talaga ni Myra pare. Sana bale, tadayo mo ti ayan ti asawak. Di nanto ammo dahi ti ngararamidak. Anya? Basta datalang ti makamoy ti dayto ya. Awanan ti sabali pay. Nagawid ni Apollo nga asawam, Risa. Ay, saan matantang? Apay ka di? Kunak ano nagawid. Nakita nga min iti agsapan ni Jan ang nagawid dito'y lugar tayaw. Ah? Kasta ka di, tatang? Ne, apay ngay, asaan damot ang nagkuyod at simangpit ka ni Apollo? Mas dawa ka. Isungaro na damdamaga kan kano nagawid ni Apollo. Namnamaakmat nga ita nga aldaw ti panagawid na tatang. Imo namot gaya mo na simangpit ni Jan. Nalabit aso marunon to ang agawid. Sanda nagkuyog ko ni Jan. Ah, nalabit akas tatang. Ay, ingka mang kasarita ni Jan. Tapno maamwam. No apay asaan daan nagkuyog ang nagawid. Apay asaan kayo ang nagkuyog ka ni Apollo, Jan? Ha? Ay, kwa. Saan pala makawid ni pare Apollo? Ado pa nga minti trabaho na dyan construction site. Ah, kasta ka di? Ay, hindi ka madanagan. Apaman amalpas dyan raramidan da. Agawid damot ladagos. Madanagan lang amin. Kaputa di namot sungsung batan ti awag ko kankwana. Kwa, awan tirong ba nga pagdanagam, Risa? Agawid tumot lang ni pare Apollo. Isuad di kagdandanag. Mamati ka ko maaparuak pa'y. Awan tirong ba nga pagdanagam? Apollo, Napudno ti panagayat ko kan kamera. nga uray adan may isa nga anak ko. Ay ayatan naklata. Wan, Apollo, pag-aasim mo na. Sungbatam ti ayat ko. sige. Sungbata kon ti ayat mo, Apollo. Yes! Agyaman na kamera. Di kagdanag. Sikan tulang ti babae nga ayatan. Ano kasta? Adan relasyon nyo ka ni Myra, pare Apollo? Uwan pare dyan. Inaklod na ko ni Myra. Ay! Oh, apay nagsanay ka. Di ka lamasyan ka ni Risa, pare. Makonsensya ka matitiraramidam, ha? At dayta ka manin ako na, pare. Sa anak mata seryoso ko ni Myra. Kaya't ko lapagayayaman. Anya? No maala konti kaya't ko kan na. Inutag to matante umadayo. Ay, sinalbag ka mat pare. Kastaganti plano? Talaga mat. Kalpasan na malpas ti trabaho tayo dito ay panawak mat ni Myra. Anya? Total, diyak mat imbagbagakan ko na ti address ko. Di naktupulos masapulan. Oh, itay pa nga agriring ti cellphone mo, Apollo. Ape, adi mo sumbatan. Kwa, tikapsat ko ti umawawag. Nalabit na dumawat man na ti kwarta. Anya? Di mo natan ikaskaso. Bayam nga gununi. Amang ano napatag ti baganakan ka. Di mo ikaskaso kunak. Kwarta lat ti kayat na dayta. San asungsung batan ni Apollo ti awag ko kankwana nanang. Amangan lumakumi-kumi ti trabaho na, ah. Isu adi na sungbatan ti awag mo.
Adun adaras asaan na sungsungbatan ni Apollo ti awag ko kankwana nang. Ay na po madanagan pa yan. Nilangan dyan na barkada na tiawagam Amom no kumustan ni Apollo. Ay, wen gaya man niya. Sige, nilangan dyan ti awagak nanang. Ay talaga madanagan ako. Kaputa jakmutin makasarita ni Apollo. Nakaawag ka, Matrisa. Apay ka di? Saan nga may nasungsungbatan ni Apollo ti awag ko kankwana? Ha? Sa dino ka diti ayan na? Kan anya ti araramidin na dita, dyan. Nagkuyog di ti Foreman May. Adalabit na pananda. Anya? Wen. Kasta nga pwesto. Ada na pananda ti Foreman May. Iswa di na sungsung-batan ti awag mo. Kasta ka di? O sige, ibagam to kankwana nga imawagak Risa, di ka madanagan. Ibagak to kun kwa na. Ay, sakti makunkonsensya ti aramidan pare Apollo. Di naklatan ni kaskaso pare dyan. Sakti makamu ka ni Risa nga asawa. Doon na daras nga imawag kanyak ni Risa. Kung kumustahin na ka, masyanak pa yun kan kwa na. Anya, may ramraman na itikalukom nga aramida ma. Ay, Jack, amo na niya ti sungsungbat ko ni Risa no kas di nga umawag. Basta ibagam nga dar aramidak pare. Sarda nga mo ti aramidan pare Apollo. Dakas day tang aramid mo. Iparparang mo ko ni Mayra abaro ka? Imbagak mo kan ka pare dyan. Samat lang agbayag ti relasyon ni ka ni Mayra. Anya? Makiwin na swasak tumad lang kalpasan na maalak ti kayat ko kankwana. Day talang ti kayat ko mapasama pare. Sa balit agparparig na kanya, bakit? Hapay ka di lakay. Talo na lawas sa sana nagawawin ni Apollo dito lugar tayo. Nakakaasin ti anak ta mangururay kan kuana. Ay, wan nga rod Saan pa yan nga gipat patulo diti kwarta? Imutang kanyak iti ni Risa, iti pagbayad na iti tersina, tada utang na, kan singsingi rindan. Kasano asa na makautang? Kat saan mo ito namang mangtad ni Apollo nga asawa na iti kwarta? Adan sa milagro mapaspasama ka. Ha? Saan lang agararami din iti sana nasaya ni Apulaw. Tasyak ti makalaban na. Awan ti rin ba pagdanagang kanya, Risa? Makumi kumaklay ti trabaho. Ay, kasta ka di? Agan-anad ka nga rod dita, Apollo. Di mo baybay antibagim. Wen, kanayo na kagananad. Kat, kaano ka nga rod nga agawid dito yung lugar tayo? Awagan kan tulangan o kaano kagawid. Ano pa yung amin ti trabaho, mita? O sige, ang subli ako ni ti trabaho. Bye! Ay sus, inulbudan man ni Risa nga asawan pare. Mabalin mo man ti agawid no kayat mo. Mamimpinsan to ti panagawid ko pare. Saan pa nga ita? Anya? Ay, Oh, apa yung nagsinay ka? Kalata nagseryoso ti ropa ma. Kasapulak ti tulong mo pare. Anya klase tulong pare? Pautangan nakman iti kwartam. May anak tumot lang. Ni, pangaramata iti kwarta? Agkit-kit daw iti kwarta kanyak ni Mayra. Masakit ka no dyan anak na. Anya? Pangasim pare. Pautangan nak. Kaputa ka sa pulan launay ni Mayra ti kwarta. Pasensya kan pare Di ka matulungan iti day tabanang. Anya? Agbalbaliw kan ngamin. Saan saya day tang araramidan? Lukluk kum lang dari sa kan Mayra. Pagbabawihan to day tang araramidan pare. Tandaan day to ingin bagak. Pasensya ka na, agam awan maited ko akwarta. Maawatan ka, Apollo. Apay nagsinaay ka. Anda ka di parikot? Kwa, awan. Di mo ratan ni kaskaso ti panagsinay ko. Kala ati pa nagliday mo, Apollo. Patsak nga da pa kariribukam. Pakawanan na Mayra. Ni. Apay nga kid daw ka iti pamakawan. Gaputan nagulbudakan ka. Anyat kayat mo asawan. Anda nasawak.
Anya, Wan Mayra. Pakawanan na. No inlimad ko nga dasawak. Apollo. Makon konsensyak. Iswa, kaya to awas-wasan tanti relasyon ta. Sapay lang ko matamawatan nak. Sobli akong ti asawak. Nasaya at magtanaka-amiris kan pare Apollo. Agawid kan. Kailiw na kalauna yung ti asawam. Agyaman na kiti pamagbagam kanya pare dyan. Na-amiris ko ada kasi raramidak. Saan lang amin ati asawam tinakabasulam? O di ka titinamarswa pare. Kabusor niya po Diyos ti dakas nga ramin. Kanayon nakadamagan kanyak ni Risa tong galagawid ak. Mailiwan kan ka pare. Uwan pare. Agawid ako ni ti kabitan na panawin. Kaya't ko na makita kan makasarita ti asawak. Ne, Apollo, Risa, asawak. inarakop na. Pakawalan nak no nabayag ajak nagawawid. Apollo, Ikari ka dyan ko naman dadayo pay. Saan ako nagtrabaho iti adayo lugar. Ti kayat ko, bantayan ka. sana dito yung daw ti pagsaritaan ta, Apollo. Ala, sumrekta. Si magpatgaya man ti awanan bayan nga pulaw. Wan lakay. Nagpuskol ti pa nagrup-rupa na. Saan la ko man na nagpakpakita? Danugak tupay. Ti amo nga taday dyan lalaki kaya dyan na amuan ti naramid na. Bayam lat dagiti agasawang agsarita. Patsyat nga mo ni Risa tararamidan na. Ay, No saan nga imbaga kada tayo ni Jan tararamidan ni Apollo? Saan tayo mo't na maamuan tagpaisaw? sapay la ko mga rod. Tasan nga kamali ni Risa iti pangedeng na. May papan iti panangisina na ni Apulaw. Saan ka kadya naragsak? Tasimbang peta ko, Risa. Itay pwede ka matagtaga riya. Saan ka kuman ang nagaw-awid pa, Apollo? Anyat kahit mo asaman. Naktiyon kumatan, adi na kun kayat. Anya ka din dahi tasasawam. Di kan agpamarang, Apollo. Amukon nga adda babaim. Anya. Mayra tinagan ti babaim. San ka di? Apay a pinanawam ngagmaymaysa. Kasano ti panakamom? Indanon kanyak ni Jan. Anya. Nalawag aminin kanyak, Apollo. Awanan ti rumbeng pay apagsantan. Pakawanan na, Risa. Nagsina kami ka ni Mayra. Sikat ayayatek. Ulbud ka. No talaga ngay ayat anak. Saan ka kumaan nagaramid iti saan ang nasayaat? Dayto yan ti maudi a panagsarita ta. Kan panagkita ta, Apollo. Anya? Agawid akon ije balay datata kan nanang ko. Agsinatan. Di na kumamot panawan. Nakamiris akon. Ikan na pwede may sagundaway. Tapno may panagnak ko ti panagbalbaliw ko. Nagsakit tinaramid mo kanya, Apollo. Iti ka ano man. Di kan tupulos mapakawan. Pasensya ka na. Naimpod no ka ni Risa nga da babaeng pare. Mawata pare. Nagdamag kanyak. No niya ti mapaspasamakan ka. Diya ko nakapaglibak pa ya. Kat impod no nga da babaeng. Awan ti rumbang ikid daw mamiti pasensya pare. Sakit di ti rumbang agid daw iti pasensya. Gaputan na iramraman ka iti dakas nga ramit ko. Agyaman na kata naka-amiris kan pare. Jakla ko man nagaramid iti sana na sayat pare dyan. Saan ko man narakrak ti relasyon mi ka ni Risa? Sana ka nagkurangan ng bagbagakan ka. Agam nagpailuyos ka matlatay ti Riknam. Inaramid mo ti kayat mo. Nakirelasyon ka ni Mayra. Oradan asawa. Agam di ka mapukawan iti namnama. Ulit-ulitin tagkid daw iti pamakawan ka ni Risa. Pare dyan. Ipanagnak mo. Tinasnaban na panagbalbaliw mo. Pasig akin na imbag ti pakitaan pare. Aramidag dayta pare. Jak kaya't amapukaw ni Risa iti biyag ko. Aramidag ti amin. Mapakawan naklaan ni Risa.
Nagpuskol matan, di pa nagrup-rupa mapulaw. Ada pa'y laganas mo parang kada kamay. Tatang, di nakawagan iti tatang kaputawan manugang ko a babae raw. Buwanaw ka! Umaya ko magkid daw iti pambakawan kada kayo. Nagbabawi akong ti mading aramin ko. Ayawanan ti ado pa'y asaw. Pumanaw kan tamagan no madangran ka pa'y. Naimbang nga oras mo, Risa. Ha? Apolo. Kunak man no adda ka iti abroad. Nagbakasyon na. Tapno ulit ti umayagkid daw iti pamakawan kan ka. Apolo. 5 na taon tinapalabas. Nagbabawi ti masol ko. Sana ka nag-aramid iti sana nasayaan. Anya? Kanagururnungak para iti napinta sa masakbayan ta. Sapay la ko mata mapakawan na kon. Apolo. Inarakot na Risa. Kaya't ka sa hunday ta napakawan na kon. Wen. Pinakawan ka na, Apolo. Agyamanak, tanasong batan matlangan, dagiti kararag ko. Mapakawan na tumatlangan. Ikarik, di kanton pasakitan pa'y. Namnamaam day ta. Awan itdan, tidakas nga aramid. Agbaliw kan, ta mga nawan gundaway mo, nga agbabawi. Bueno gagayam, ditan tinagibusan, ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Missy Faye. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Naimbag nga orasyon papagayang. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabali manan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Pare Dino, makaruwartan diti pagbaludan. Wen nga rod, pare. Talagaan ayat ti Diyos. Amok nga isutin ang tulong ka data. Tanagbabawian tan dagiti nagbasulan ta, pare. Wen nga agpaiso. Katagyaman tayo ti Diyos. Kamo dyan na. Nasungbatan ng tinabayagan nga karkararag ta, pare. Wen, pare. Katagyaman taunay iti Diyos. Mina, bakit? Kailo kayo na yan. Kaili da kamatan, Gino. Ay nangagyaman ak, makadanada kanitang nanayon. Agsilibrar tayo. Agparti tayo ti baboy. Kas pagyaman tayo ti kinasaya at ti Diyos kada tayo. Gino, Dahito yung ti sungbat ti kanayon nga ikarkararag ko. Kabayatan ti kada kiji pagbaludan. ay na, maikawa ka talaga. Sabali ka itan. Talaga nagbalbaliw kan lakay. Banag apakaragsaka kiti kas taunay. Uwan, bakit? Niya po Diyos ti na magbaliw kanyag. Ano ti nasursurok may papan iti sasaw ti Diyos. Bayat ti kada kiji pagbaludan. Lakay. Iso nga itatapin at ganti Diyos ti kintaw ko. Subalitak na ita. Babaan iti panagsirbik. Uno pa nang ikasabak iti sasaw na. Iswasi ka. Pangasim. Tadi ka agliway nga kararang, bakit? Wan, talaga akas tatararamidag. Talaga naragsak tagsirbiti Diyos, anya, pare Gino. Wan, pare Dino. Sa balya talaga tiragsak ka mariknam. No ti Diyos ti agtang iti kaunggam. Wan, pare. Isong ay tultuloy ta kung matiagdayaw iti apo. Wan, pare. Inkarita day tayo di at tatapay di pagbaludan. Iso masapula tong palanta.
Ay namare, kamaudyanan na. Makadanatan iti agnanayon dagiti asawa ta. Uwan nga ron, Mare. Kat amom. Ay na, nakaragrag saka. Nakarkaro pa'y kanyak Ngamen, nakarwaran ti asawa kiti pagbaludan. Gansan laday tati pakaragsaka. Tina, namimpinsanan ang nagbalbaliw ti asawa. Uray ni Dino nga asawa, mare. Ay na, nakasingsing putan. Kasla saan nga iso tay sigod at ti prong nga asawa. Ay na, daytuyen ti sungbat dagiti kararag tamare. Awen mare. Katsapay la kuma, tagtultulo yun ti panagbalbaliw dagiti asawa ta. Ginaw, puno gayam ti dama nga nakarwar ka na pagbaludan. Uwan tataguryo. Kaya niya ngay, mabalin man na. Anya ti kayat mo asawan tata. Hehe, nakarwar ka di mabalin man ang tiagbasal. Saan ang tata? Nagbalbaliw ako. Imposible may daytan. Hehe, agtal na ka man. Sa ula dayta, baliw-baliw. Awan dayta. Saan man tata? Nalawlawagan ang tinakula pa na panunot ko. Naamuha kong tisasaw ti Diyos. Kaya na do tinadal ko, iso nagbalbaliw akon. Mangas kasaba ka matay. Ay, madinsa. Maday, sana may bagay kan ka. Silang adenggain. Nagpaydumaragsak ti mariknam, no adda kay ti apo tata. Iso nagbalbaliw tayon. Tadda pa'y guntaway tayo nagbaliw. Tal na ka mamadi ka. Makaisi Maday, sumgarak ka dagitang ibagbagam. Pati ka di masika. Mangas kasaba ka time. Dinaw. Awan dakas na no ibunan nagtetisasaw ti Diyos, tataguryo. Talaga sa bali kayo na. Saanan ada kayo dagitay sigod ngam amok at Gino kandino Pinarsuan na tayo ti Diyos, tapno agaramit itinasayahan, para itipakalidayawan na, tata. Mabalin yun sa timang misan. Kapu ka dagiti bagbagayaw. Tata? Ay kagtulag kayo na kayo ni Gino. Tamang ipatakder kayo ti simbahan. Pasensya kayo na. Angam, sana pag-aangawan ti maipapan iti dayta abanag, tata. Naimbagman ta saan kaya nauram iti kastang ibagbagayaw. Kung ex-convict kayo. Agbaling kay ka mga kasaban. Imposible to ka. Agyaman na, tainawat dakman na nakas driver yo, madam. Agyaman na kiti pa nagtalakyo. Wen, talgan ka. Tasigod mo't a driver na ka, day di asawa. Chi. Iso sige. Imanehom ti may sa a chip mi. Agyaman nak, ma'am. Kasapulak at talaga ti trabaho. Agtalakakin ka. Kat sapay la ko ba, tadi mo dadailin day ta pa nagtalak ko. Uwan, ma'am. Ikarik. Ay, apay ngayon pa'y gamukon ni Gino di may sa jeep mau. Kabagays, amom lang arudan ti sigod nga ugali da dya tao. Nagbalbaliw mo't siguro, manong. Kabagis aya. Damo la day ta. Ngam nagbaybayag. Subliman ng ti sigod nga ramid na. Manong, Apay di ka nadidigra. Ito naramatan naman ang tilugan mo nga takaw. saan mo't siguro, manong? Itatanasa pa pa'y bawiyam tilugan. Ipamanihum iti sa balay. Basta sana da dya tao. Tas sigura daw. Maulit man ang tinaramid na iday. Ikan tayo iti tsansa nga agbalbaliw, manong. Simbang putmatan. Ita lang da ita kunak tumit. Agin sisingpwi la ita. Ngim to nagbaybayag. Balik sa dati manain. Nay, papanam, dinaw. Biblia man ang tig-iggamam. Intay makinisa, tata. Iday, buti ti arak tig-igpilam. Ngim ita Biblia matan. Uwan na, tata.
Kasta talaga. Kasta talaga, dagiti agin sisingpay. Ha? Dagiti agin tatanaw. Ngam rinukar magayap ti aramid da. Tata? Umay kakidi taksat ta. Pinsardeng kong dahit abisok, tata. Ay umay kakidain. Daytoy, masala tagay. Sige, pagustuhan kayo, tata. Hanggang may salang, ah. Huwag ka day. Isa mau. Malaala-ala itugaw mo. Agsango taman. Ay, naapula kay. Tabartak ka. Nalalala, sumarkan. Pasensya ka na. Bakit ka napasubo? Ay, apo. Ay, nga iti kasta nga style mo. Nabartak ka. Nakaibil ka iti Biblia. Diyak mga rin na pagkudkudan ni Tata Goryo. Sorry, bakit? Pare Dino, kita ay makaliplipat ka sa amin din. Awan pare. Diyak kaya ti mauyaw-yaw. Anya? Nagbabati pagkit-kitaan lagi ti tao kanya. Dahil tayo nasingputa. May mayat ka nagbalin ka dahil sa gumato ti panagkita na kan ka. Dino, di ka kumapalilaw iti awis ti lubong. Nagbalbaliw ka nga rudan. Apasubliang pa ilang ti sigo de bisyong. Awan, boring ti biyag na nasingpot ka pare. Pangasin Dino, liklikam ti dakas. Nalawlawagan kansan ka di. Wala, boring nga ron. Yung kagurak ti mauyaw. Maditagin sa singpeta, bakla ti panagkita na kin ka. Jack mo kaya nga awagan na kita, bakla. Palagip lang ka bagis Agandad ka. Paliwam ni Ginaw. Tamangan no, agpaspasimple lang. Tamangan no, aramatan na lang. Ti panagin sisingpit na tapno makaluban ti rinukar nga aramid na. Abay, Manong. Anya nga aramid na. Ay kagtisigod nga aramid na. Huldaper, uno agtatakaw. Manong, dakkel ti panagtalek ko kan ni Gino. Ang buka di nan sumlian ti sigod nga aramid na. Ito ko naman. Ang di mo lamaw. No niya talaga diskarte naman. Kita niyo kumpare na apada ng mga ex-convict Naging sisingpilay di damaw. Ita sinublian naman ng tisigod nga aramid na. Manong, Iso apaliwam da Ginaw. Sa payawanan ti asawam. Kasanaw, nulukon na ka. Awan ti mangisakit kan ka, tanatay mo ti asawa maun. ay namari, naimbag ka pa eh. Nagtali na ti kinasingpet ni Pari Gino. Hanggang nilakay ko. Awanan. Nagsubliman ng tisigod nga aramid na. Wen ka no nga rod, Mare. Naistorya ti asawak day ta. Ay na po, agproblema akman nga ruden amare. Kanayo na nabartik ti asawak. Sapay sa bali ti bartik na. Humamon iti apa. Ay kat di mo sardengan abagbagaan, Amare. Anawan, mare. Kastamot kit di ater aramida. Naimbagpay nila kay mo. Ta nagbalbaliw na namin pinsan. Kaasi ti Apo. Nagbalbaliw matan. Sapay kumaa. Tagtultulo yan ti panagsingsingput na. Dino, lakay. Awan bagas tayon. Ay katag-diskarte ka mata. Siyaklamin na Ha? Dahil tati madi kada kayo babae. Tada kami latan alalaki tinamnamain nyo ang mangipaay iti amin akasapulan ti balay. Makitinulong kayo mata. Anya? Ay na, talaga nagsubliman at tisikot nga ugali ti asawak. Adda ka, Gino, lakay. Huwag bakit. At tinapasada kitang aldaw. Mangibati ka matita allowance mo, Saanin? Gatangam amin nakasapulan tayo diti balay bakit. Pasensya kan lakay. Di kan matulungan ng trabaho tani masikugak mo dun. Tsakayat ngagtrabaho ka, tamabanog ka. Ang mga numapiktaran ti sikog mo. Ay na, agyaman na ka talaga iti Diyos.
Tasi katiintad na katakunay ko iti biyag. Nakasingsingpot kan lakay. Kastamat kan ka bakit? Nakasingsingpat ka nga asawa. Yes! Nangabakak manan. Ako kusik man ang tinaba ko na. Rap! Dinaw! Di kagsaw na. Apay ti ko namjak masipsiputan ti raramidam. Isublim ti taya. Magpasaw. Sana, inabak ko nga rodan. Isublim day ta kunak. Manjak, inabak ko nga rodan. Sa urka talaga. Anay ko, apay nga agdanog ka nga eh. Imukaw! Nanay, kutsilyo! Kayo iti pang balas ko kung kalakay. Pakawanan da ko, madam. Di da ko may pabalaod pa nga siyaw. Masapol nga ikarom tinagbasulang ulo. Kas jay lakalaka na ti panang pukaw mo iti kabsat ko. Pakawanan da, madam. Pagbabawiak na dyan nga naramid ko. Basta ikarom tinagbasulam. Dino, abay anaaramid mo ti kastoy. Nailaw, anak, bakit? Nagbalbaliw ka lang arudan. Ngam no abay nga min na sinublihan man ang tisigot nga aramid mo. Anya ngay, mabalod ka manan. Diyak kaya ti pagbaludan, tina. Diyak kaya ti babalod. Ano sama? Ikarom tinagbasulam. Nakautang ka iti biyag, ti pada matao. Iso abayadam daytoy iti pagbaludan. Bakit? Binagbagaan ka idin, ngam di ka din nagkanyag. Diyak ninamnama, mapatay ko ni Tata Goryo. Awanan ti maramidan ta. Indarom na kan. Iso nga ikarom tinagbasulam. Ilakok amin na alogan ko. Tapumanaw ako dito'y Pilipinas. Alain da kung dagiti anak ko ijay abroad. Kati jayan ti pagnaida. Madam, Kat no kayat mo. Gatangamon ti iman manehum achi. mama, awan ti pagbayad ko. Saan ko matagulpi na singirin? Uray hulugam iti binulan. Agpaiso, madam. Wen, itid munton iti katalag ko ti pagbayad mo. Ta iso ti pangitalkak iti balay ang mapanawak diri Pilipinas. Sige, madam. Kaya't ko, katagyaman ako unay. Talaga na tunay ti Diyos lakay. Wani na bakit? Dagito yung tibunga ti kinaimbagan mo mula ta. Iso adi tagliway nga agyaman iti Diyos. Kadagiti kinaimbag nga ipapaay na kada tayo. Wan bakit? Kat itultuloy talat ti agaramid itinasayaat. Agyaman ang kasi marungkar ka dito pagbaludan, pare Gino. Kumusta ka matan, pare? Kastoy, kanayan nga gladingit. Pasarag sangit numalagip ko ti pamilyak. Agkararag ka. Kumpat ka ti namarswa. Tayo so ti numero uno ang makatulong ka, pare. Uwan, Gino. Kasta ti raramida kitan. No apay matgamin na naramid ko ti kastay. Apalam ka. Ngamin, nawaya ka lang arudan. Naragsak ka pa'y. Takadwa makanayon ti sibubo ko na pamilyam. Apalam ka, pare. Di ka mapukawan iti namnama. At ang tupay gundaway mo. Kanaddaman ang gundaway mo magbalbaliw. Kat na may kankamanan iti gundaway ang makarwar iti pagbalutan. Ipamay samton ti agbalbaliw. Pare Dino. No nagbasol ka kat na ikan kay ti gundaway amang ilintag iti nagbasulam. Ipasnak mo tagbalbaliw kat di mon sublian ti sigod nga aramid mo.
Bueno, gagayam, di tan tinagibusan, di pakasaritaan, dito'y darama tayo, biyag, di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Naimbag nga orasyon papagayam. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabalimanan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Papadam, Elon. Nakasukat ka bakit? Naman ang apply iti trabaho, tatang. Pag-applyam ngay anak ka. Naibagang ngamin ni inhandan eh. Ngagbirbirok ano ni ante ka rin iti para lao inyay pwesto na. Imbaga ka diya mismo ni Auntie makaringkan ka gagsapsapol iti trabahador na? Haan tatang. Nangagkulaan ka ni inhandan eh. Madasat ti ag-apply, barang ayat na. Kwa. Sige Makaamu ka nga rod anak ka. No kasta, napanan nag-apply ni Manong Elon iti trabaho na, tatang? Way, Nadja. Di Auntie ka rin ti pag-applyan na. Talaga, desidido ni Manong agtrabaho Way, marigatan kami na makastrag iti trabaho, gapu iti kinatao na. Ang patsyak ita na maawat matain. Tani Auntie yung matakaring ti pag-applyan na. Wala. Kan anak kumat ngamin. Siya kumatag trabaho, tapno makatulong kada kayo. Ngam kastoy mo tinagbanagak. Pinanawan nak mo tinakasikog kanya. Hala, di mo panunutan dahi ta anak ko. Tikid di anak mo ti panunutan. Uray tada kami kanimanong mau. Tumulong kami, aging kat kabailan may. Pasensya kayon tatang Nagtalukak mo't ngamin iti day dya alalaki nga oray nabiit kami pe anagamam mo. Mala, daditan. Kahit agbalin ko mga adal day taken ka anak ka. Amum taon, inton sumarunaw. Manwa kilo tigatangam kabsat. Dito yan sukay presko amin nalako kaprutas ka natin. Gumatang kayon. Ante ka rin. Naimbag nga oras mo. Apay. Ibaga mo na niyat gagaram, tanay. Busy ak naglaklakaw. Mandamdaman ton nga ibaga ante. Inton haan ano ang busy. Dito yan sukay. Anyat gatangam. Pumanaw ka pa ilang araw dito sa angaw, tanay. Tamasaraan dagitang katang elon. Di kag display dito sa ngwanan. Agpaigit ka dita. Uwan ante. Ay, salamat. Naibus manan dagiti lakok. Nagadugayan ko umaryo ante. Wala. Pimanaw nga rodon tay para lakok. Iso asisyak naglaklakaw. Marigatanak. Alaan na unaan di. Tapnoan na katulungan nga gao. Anya? Ay, asino nga iti gumatang no si kati para lakaw? Agmula ka kede iti kamote. Tauray siyak ti pangilakwam. Ay, saan mabagat taglakaw? Nay, di ka maupupay elon. Nga, may bagbagak lang tagpaisaw. Maawatan da nga ron ti bagbagam no si kataglakaw. Awan na, sayang ti may pasweldo kan no bilang laang. Tama nga numakar lang iti customer ka. Agmula ka lang iti kamote. Kas kada karabasa no isaw. Tauray siyak ti pangilakwaman niya. Narigat nga minan ti danom ita ante. Naon matudunan. Kat, ano samtag sakdoy ti pagsibog mo kadagiti mulam Ingkang sakdoy di karayan Adayumat ni karayan iti talon ante. Ay kat problemam daytan na. Saan ko na problema? Ante. Ala, hagawid kan. Pakumusta am tulangan ni tatang mo. Elon. Hiamat ngayam ay ha. Angay. Kastoy, tindera lataan iti palengke.
Nakita namin ti panagkapumbita pwesto ni Auntie Makaring. Ay, wan. Agam aplayak apara na una. Agam ninak mo inawat. Ha? Apay nga eh. Kat kunana mo't iding agsapsapol iti tindera na. Nyaan mo. Ninak mo kayat apara na una. Hapay hapulak iti tramahok ita. Na ayat wa maatulong inye malaymi. Nya mo ngamin makagarnin. Tawan mo pangalaan iti danom. Narigat ni nanom inye alami. Awan ti paghibugkot imula. No kayat mo, di ta pwestok ti papanam. Ha? Ang mirmiro ka iti adwan? Saan ngam kayat ka atulungan? Kabalak taglako asi siya. Ngam tapno matulungan ka ah. Ha? Si kanti alaka para lako. Kan tapno nawaya ti oras ko. Makapanak iti sa dinuman akayat ko apapanahan iti anya nga oras. Ay, hindi man ngayon. Nyak tari gagayan tinakgal ahwil no. Tinapanag ka anak ramahok. Ngayon makatulong nga hindi malaymi. Nang runa, kat kaan anak ni abhat ko. O sige Elon, mangrugi ka nga rodan inton bigat. Amod niya na. Makatrabaho ako na niya. Makatulong nga kanyan. Inawat na kanya Auntie Karing? Saan, ading? Ni Ayha, akaadalak iti elementarya ni nangalaan niya. Agla ko ang inyebuhito na. Ha? Ni Auntie Karing ngay? Di na ka inawat? Haan mo? Di na makaya. Nasakit para kanyak ti inaramid ni Ikit yaw, anak ko. Mismo akaanakan na. Ngam kas lalaisen na pay, gapoy ti kas diya kinatao na. Uwan nga rod ah. No di na kaya ti kapsat kong agtrabaho. Di na kuman tinagibasit ni Manong. Tamasakitan mo't di tao. Alala, bayan yon. Talaga kasta ti dadu matatao. Uray mismo akabagyam. No bimaknangan, adda dagitay ngumato ti purwana. Saan mo't kit di nga amin? Ang kadwan ti kastaitan. Ida kan ammaw, kundi da kan talyawan no adda-andan. Tagaano ka nga ay Jilay? Asi dagti ilimi dito ay nana. Iya masungat nga ili ti ayan mi. Ah, kastaya. Kunaknupod no ha babae ka. Ay, Nagpintas ka nga men. Kan nagpudaw ka. Nagsiksi ka pa ay. thank you, nana. Kan nadama barukong mo nga men. Kaslapod no ha babae ka. Ay na, nagtubo na ita. Ay, charwat. Ay, san ka di? Pinaikak. Tapno manayunan ti pintas ko. Anong saan man tayo barukong ti pagsaritaan? Oh, anya ngay. Awatan na, kastendaram di tayo pwesto. Ay, katuan ah. Ay, pasado ka adagusan. Tanapintas ka nga uray bading ka. Ado laki ni ti umasidag a customer. Nang runa no nalaing ka mang bulatseng. Ay, sus! Dahil ti paglaingak, mader. Ti mang bulatsing. Iso, sure ako. Umado ti customer mo. Ano siya? Ti agla ako. Dito yan! Dito yan! No presko a prutas si sab sa pulan nyo, ha? Dito lang ti pakasarakan nyo tinayta. No kagatam, ay, very crunchy. Kastamutan kadagiti natin, presko. Oh, dito yun mga suki. Oh, manuti kadangam suki. Very crunchy dagito ilako mi. Ta fresh na fresh. Saan na kasi tilako da dita bahin a pwesto analaylayan. Kasla kalaylay, jaglaklako. Ay! O dito yung mga suki. Bili na kayo! Ahin niya, madam. Naibuhon di hap-hapulan niyo aprutas. Ganda ito lang tinabati ala ko, me. Ito ang sorry, madam, ah. Elon! Naipaibus naman ng dagiti lakot ah. Wan nga ron, ay ha? Dua bukal lang nga apal tinabati. Yawid mo daytan. Ha? Nalaing ka kaya maglako ah. Nalaing ka nga gaya biti customer. Ay, wan ah. Ang arot ni trabaho. Isuatan aray maanak, ah. Ay na, hagyaman na Elon ah. Gapugan ka, nanayon ang dagiti customer ko.
Adugayang tamamom dito hili. Along garat lang inyay. Kasta ka di? Ay, mabalin mong tagawin, tanaibos mo tila ko ta Elon. Mayat naman ha pa man ang tiawin ko. Wen no kanayon na kastoy, kanayon mo tamasapa ti awid mo. Nanayunan na gini customer mo niya, nana. Wang nga ro jelay. Kat gapukan ka ta. Isu na lang tapasi galalaki dagiti nayo na customer. Gagangay tabalasang ti para lakon. Siyempre, arakan da gini boys. Wen nga raw, napintas ka ngamin abadeng. Ay, thank you Kaya't kasano agawid ako, tanaybos mata nagitalako tayo. Sige, syakton tagi simpa dito'y puistaw. Tay sweldo alaak na. Imbagak mat kada kayo nga inaldaw ti kayat ko apa nagsweldo. Ay, jacket ti binulan. Inaldaw ti kayat ko. Sige, itad ko ti sweldo, mitangal daw. Elon, friend. Kasanungatan. Oh, apay? Adna kanip problema? Ay, kwa. Imawag namin ti kabsat ko'y jabrod. Alaan na kanon. Anya? Naipagnak namin ang dagiti papeles ko, friend. Flight ko lang ang dururayak. Agam ron ang gayam? Wan. Tayo di abroad ti pangyaplayak iti inlepas ko dito a kurso, friend. Ano ngay ato ipuitom? Gatanga mo ano kayat mo? Ay, awang magwatak. Awang magpaggatang Kat, uray hulugam ton Basta, agidaon ka kumaiti aramatak nga abroad. Ay, hingi. Nagniskit arak. No kasta, kaya't mo agatangan? Ay, uwin Ayat una-unay. Ay, kay pangalaam nga ron iti pagdon mo nga, Elon. Ila ko kung anya inuang Anya? Ay, wala. Sa bagay, di tayo mo ilang mausarin tayo bang. Di tayo mo makatalon no kastoy nga wandanaw. Mala, makamukan anak ka. Untan hayang na niya apoy to no ila ko na iti hamali. Hala, nga rudan anak ka. Kakaiso na akayat na ti installment. Ay, man-manon ti kasta. Nanakaring! No may talag ti pwesto kanya, oray siya kung tagbantay tap na makaina na kayo. Ha? Okay na nyo tila ngayon Nagkutong kayon. Amang ano agsakit kayo na mabandog kayo ti usto. Kabaylam ka di nga uray awan ka duam, jelay. Ay wen! Ako fa! Masya na kamin ka. Iso ana say-saya at no agres ka pala iti balayo. Tapno saan ka ma-stress dito yung aglako. Sige man nga raw. Tapno makarelaksak man may. Wen, ingkay papalor, agpasyar kayo, out of town kayo, beach kayo, kas jay. Di mo pagdanagan to'y pwesto, tasyak ti bahala dito ilakok amin nga ipalako yo. Talaga alinyam taglako Siyempre nga, di oray to'y mismo pwesto, kat ilakok no kayat mo. Ay, saan na? Kakaiso na pagbiagak. Diyak kaya at ngailako. Anyang ay panawan kan friend. Flight ko ninton sumaruno nga aldaw. Aganan anya mamanam Happy trip. Agyaman nak Elon. Kat makaamukan dito pwestong. Kukuha mo dito pagtagilakwan. Han upay ako nga tadyak may na mayadan. Ay na, di tantumad la titurong na. Ang nadamday to'y remembrance mo kanya. Napintas ti lokasyon na. Ado ti aggatang dito'y. When ay Oy! Adun sa matinaglakwam, Elon. Agpautang ka man. Ay, higa itimet. Higa ate adun naglakwan na. Tanang rikap ka adaos. Ay na! Awan gumatang iso anak rikapat. Alam pautang anak man. Ore 500 lang. Bayadak to. Lumakalako Ipay nang itilaong Hakan to umutang. Ore mati kinapaidam mo. Agbayadak man. Anta niya inutang mo hindi na mo. Unam abayadan, ni mo binayadan, duwa may ari mo. Wen, ipampaminsan ko ito na bayadan. Alan
Ipaibon ko pa nagitilakok Jelay. Elon, nang lukat ka din ni Jilay itay dito'y pwistaw. Saan man ante? Manungal dangon ahaan analok-loat. Nay, apay ngay. Isumutla na bayaga sana nagrimit kanya ka. Nasaan mo gaya man ang luklukat? Sayang tikita ti pwistaw. Kahit naimbag man no na gumatang di ti pwistaw. Mawatan da mo lang ata ti bagbagam. Maawatan dami ante. No, ni na maawatan ka ihin niya. Oh. Wano, padamot la iti panagsaw, dagiti customer mo. Ante? Ay, nay. Adamang lukluk at iti pwistaw. Ay sus, agtatakaw sa mo na ita. Ay, sino ka? Apa lukluk at ang tapwistaw? Nay, asino kayo, nana? Insaldada kami dati apesto kanya. Anya, la, asino tinangisalda ka siyaktakin pwisto dita? No kasta, sikat akin kaanakan itinangisalda dito eh? Anya ka nakan? Diya ka mo ti bagbagam. Ha? Ikit na kano ti akin kuha dito ya? Saan ko akap-kapin na no kunak lang arodan? Siyaktakin ko ka dito. Awanan ba no asino man dita? Asino ti bagbagam? Nana, insalda kami tiagnagan iti jelay daytoy. Daytoy bading. Anya? Ay, nagloko na dya badingan. Insaldanan ti saan na ako kwa. Ay, saan ko akanakan na jay? Ay, pumanaw ka dita. Awan karbangam dito pustaw. Ne, isubli yung ti kwarta ngayon bayad ko. Ha? Isublim tindalan na. Tapno na saya ti saritaan, nana. Manunting ahapulan nyo ante? Ay, dakkalagatan ti ka sa pulak, Elon. Mabainak ko mga umasidagkan ka nga mamuk nga dun turnong mo ka nakan. Hingi, pautangan ayo. Ay, agyaman nakan. Ay na, nakasingsingpet ka. Ay, mababaiнаkan ka. Ne, apa yan ante? Maulawak mo dyan. Agrikos ti pagkita ka. Umay ayo. Aghanggan ayo nito amagak ante. Kamalan ti pakik. Hitaray na ka sa ospital. Hige, mamiin lang nga tayo hirak ni pwesto. Apay nga, yan agadumat ng timpora sakit ko, Elon. Ano ante? Ano kanupay kaya man ti bato ti kindik. Kanada kanudak kalabo kuliti tiyan ko. Ahapulan ano ama operat ibukol itit yan nyo. Atanda ano ante? Ikatanda. Ay, kasanungay. Awan kwartak. Awan pagagas ko. Sapay jakpay na sa katipwistok. Kapilitan sa amatan ngay lakok. Anong ayat nyo? Hiyakon imang gatang. Halaman nga rod. May mayatan no si katimang gatang. Gamtitid ko iti sa balay. Hige ante. Hiyakon imang gatang. Elon, mabalin at ang danan nakngagbalin at tinderam diti pwistong. Naimbag ayo gaya man ante. Saan pa'y ngam kabaulakon taglako? Sa anak ba't ngagbagkat iti nadagsan? Kasapulak tagtrabaho tapno da pagkatang ko iti agas ko. Ante? Alan na, Elon, nagpagpakaasyak. Alaan na katinderam. Tapno da pagkatang ko iti agas ko. Nakayon imaam mo. At no yun will do yun ante. Ninayo na naitan at tapnoan na ingatang yung hindi kanan ng aga yun. Ay na, agyaman na kanakan. No niyo ka maalat yung lako. Niyo pilitin ti bagiyo, ante. Taamangan na umaro ti hakit yun. Kabakalak, barok. Masapol ngagtrabaho ak. Tamabain ako nga umutangkan ka. Adon ti di mo pinabayadan nga utang ko. Sorry manan Elon na. Pakawanan na kumaaga po iti kinatangsit ko kan ka iti kalabas ka anakan. Tibiyang kaslapilid nga agtultulin.
Numaminsan, adda ka iti ngato. Kat numaminsan mat, adda ka iti baba. Iso ano may ranang adda ka iti ngato, di ka agpalastog, tanasaksakit, nusika ti manabtuog. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.